Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhite akka pikiran nami nahu patolas hami tu hita na mungkin boy pamorahon jala mangurupi hita di pangaradiota di jamita na naing si pasahatota di partangyangan songoni jamita naing si patol hasota di parmingguota siganuk minggu. Di video on naing patol hasot nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 5 November 2020 turpuk jamita di hita imasian poda bindu tolu ayat sia sahat ro di ayat 10 songonoma didok disi pasangapamu majahuba marhitesian hamoraumu dohot marhitesian patumonaan ni sandok pangomuammu jadi marsipijot ma akka sopom jala sirnip tuak anggur akka panggilingammu amanginang posrohanami hitape nungata jaha lobisian dua hali turpuhon asa gabe boy dapot tita unokna manang na niguaran na ipolana asalam takas hita pasahaton sada jamita na mangulu di tonga-tonga ni ruas ni huriata jala di akka hita pe na manangihon molo tajaha turpuhon gabe umura mahita mangatusi jamita na pinatolhas ni par jamita. Di pikiran nami amanginang na parjulu marhite turpuhon somal dohita molo manuhor saunari sada situ horon termasuk mai akka barang-barang elektronik dohot akka komputer nang akka barang-barang na bersifat bongkar pasang pasti do sada persyaratan mutlak noaing ikon adong namargoar manual book buku petunjuk jala ditetap pun doi marhite pemerintah manual book pe ikon boy dibain di bahasa Indonesia dia ka barang na diproduksi na diperdagangkan di Indonesia asa songon sada petunjuk manang sada arahan laho mamakke barang na tinuhor manang na ahapi jadi macai argado sa sitong na manual book nakpe dalam kenyataan na godangdo naso pola manjaha manang mamakke manual book alai di perdagangan nunga sada persyaratan mutlaki manual book buku petunjuk na mangarahon hira adong do huidahami hubunganna tu buku poda ope songo sada manual book dalam kehidupan petunjuk dalam kehidupan pangajarion dingulu supaya benar dalam artian sesuai dengan kehendak Tuhan hombar tulomo nirohane debata benar dalam artian tidak menyimpang dari bagaimana seharusnya. Jadi poda na pinasaha ni Raja Salomo ala tarajumi do Raja Salomo na pasahaton podaon di bahasa Indonesia idok Amsal. Ima namar harorwan sian pengalaman hidup ni ibana. Songon sahalak namar sangap, songon sahalak namora na sohurangan arta, songon sahalak na jonok tu dewata. Tarlemu biturpuk tahun huidahami napaduahon didok ibana pasangap ma jahuba di bahasa asli na idok pasangap dang puji ma jahuba jadi meledok pasangap ma jahuba menghormati honor di bahasa Inggris sada cara lahu pasangap po jahuba ima termasuk nama muji ale godangdo dalam na asing laho pasangapod Jahoba isarana marhite roha mauliate marhite na mangalehon pelean
marhite na pasahaton arta. Marhite na mga rajumi ia ngoluku marharoroan sian debata. Jadi pasangak majahoba ido imana di turpuk taon marhite sian hamoraumu. Gabe wingok ma edle di bahasa Batak na sering didok dang namo rahitada amang. Dang adong jolma manang tung macay moldo luluan halak na mengaku dirinya songon namora. Godang dohita menempatkan diri songon naso namora, manang napugus dohita amang. Manang siurupat dohita. Dang dope di posisi nalahu mangurupi. Jadi samora-mora ni sahalak godang hepeng na pola pikirnya itu nasu berubah. Sering dope dipikiri ibana napugus doau. Halakat do namora. Jadi mulai dok parpodaon pasang majahoba marhite hamoraumu unang tapikiri rupani ikut jolo mamora hita ikut jolo gudak kepekta. Baru pe disima hita tikina pasahaton hamauliateon dohot puji-pujian laho pasang apo jahoba. Daong hamoraumu adong bedo di hita hamoraon. Manang naaha pe sinadongan di ngolutta tapasahat me itu jahoba na marhararuan sian roha na mga rajumi jahoba do mual ni saluhut na adong diaw pasahatot tu me itu ibana bayan hasangapon di ibana na hurang lu hasangapon ni debata mo luso tapasangap ibana marhite hamoraut ta daong dang hita manutuhon hasangapon ni debata alay kewajibat ta doi tugas ta doi sada tanggung jawab doi sian hamoraon naung pinasahat ni debata tu hita ima hanguluan. Kehidupan itu sendiri adalah kekayaan. Hanguluan ni ima hamoraut tak. Dirita ima hamoraut tak. Dak ikon arta nama cegodang. Pasahat mai itu jahoba. Parhite pikiran nama ngarajumi jahoba dumual ni saluhut. Nungabe tubuh di hita rohana pasangapon jahoba. Alai diuduti ibana dope musai diturpuk taon ima marhite patumonaan ni nasa na taula dingulus sigano pari sada roha na tubuh di bagasan dirita namandok nang sada pikiran namandok aha penahu ula na dipasu-pasu di batado umbaen menjadi alani pasahat matu jahoba patumonaan naparjolo bukan soal kualitas buahnya. Bukan soal kualitas ni nani luluan, nani sari. Alai rohaido. Intinya roha. Hati. Yang pertama memikirkan Tuhan dari segala sesuatu. Tidak selalu buah patumonaan lebih bagus dari buah lainnya. Tidak. Tetapi pikiran kita merasa dan meyakini yang terutama dalam hidup adalah Tuhan. Alaibana do naung pasahaton. Alaibana do mual ni saluhut. Tu si mahita diojar jami taon. Tukpe didok dihita. Gabe dapota pasu-pasu mahita. Alai dung taingot dengan bahasa ni jahoba dihita. Dak tu si behita laona. Tidak lagi dimotivasi asa terpasu-pasu au. Asa terpasu-pasu au. Alai dung padan nai baru. Nunga beta kas dihita. Ala nung dipasu-pasu dohita. Dilehon arta. Dilehon hamoraon, tarlumo bilehon haluaon dihita, nion jarni ima hita, mandok mauliate. Molo didok parpodau pe asa dapotak pasu-pasu ho, na mandok segala perbuatan baik, segala perbuatan yang memuliakan Tuhan, tidak akan berakhir sia-sia. Unak tarajumi saunari, tor lehom ma persepuluhan, itor godang ma dapotawan non daksongoni. Bukan begitu sistem kerjanya. Alai roha mauliati na pasahat tu debata, pasangapod debata. Pos maroham dengan cara Allah, dengan cara Tuhan sendiri. Dia akan memberkati. Om majamita na mangulu dihita tong, asa hamoraon nadong dihita. Bahkan kehidupan itu sendiri harus kita sadari. Jahubado mualna, jahubado na mga lehon. Alani pasangapod tamaybana. Marhite na sana adong dihita. Unak pola tapai may komamora hita dalam artian godang hepekta. Dari segala potensi yang ada,
sia sudina adong di hita, terbaik kita do pasangapon de bata. Na parjulu roha do pikirata. Na sana ilehon mita endehon diendeta diende pelean. Laita rajumi do naumarga sian na ilehon ni Jehovah ima roha. Hangoluan isa diri. Tapa sahat tapelehon tu Jehovah. Ima pikiran nami amanginang ang giat boy mangurupi hita.